Kanya. Na wa, mi le zwe ta ne hikezo. Eleni gota, o gota na shani. Na na emezi hian. O de slope ya ye kwa na ya ka o. This train matter no be small thing o. Make una see road, make una see as e be. No be wetin easy at all. Owa we Iyorogodo. Iyorogodo area na im this thing dey happen. But watch na, make you see. Abeg o, if rain dey fall, you dey for Agbor houses, abeg carry your children enter house. You no understand? Because this kind gutter now when dey full, anybody put leg, wetin go happen no go easy. We pray say nothing go happen today. Today rain no be small thing. My brother, watch am now, make you see wetin rain dey do. In case you dey come across our video for the first time, abeg make you share, make you comment, share am, make everybody for see wetin we dey do. Na AB Media Comedy na im dey come una way o, na im dey come una way. We tell you say we dey Agbor gidigba. Anything wey dey happen, we dey let you know live and direct. No be cho cho cho. As e dey happen, we dey let you know. Shaking no dey. Na only God go help us. See am now, gutter no wide, gutter no wide. Na im I say make I tell una, make I leave una, make una watch the video. My brothers, una do.